Тутарстан чӑвашӗсене мӗн хумхантарать, мӗнпе мӑнаҫланаҫҫӗ вӗсем? Чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе ҫителӗклӗ ӗҫлеҫҫӗ-и? Кун пирки черетлӗ сюжетра пӗлме пултаратӑр. Чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе, пин чӗлхерен чи ҫепӗҫҫи. Тутарстан чӑвашӗсен отчетпа суйлав пухӑвӗ икӗ ҫулта пӗрре иртет. Унта юлашки пуху хыҫҫӑн пурнӑҫлан тата малашне тумалли ӗҫсем пирки калаҫаҫҫӗ, ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗре палӑртаҫҫӗ. Пухӑва Тутарстан чӑвашӗсен наци автономийӗн ертӳҫи Константин Яковлев уҫрӗ. Чӑваш чӗлхи, культури, йӑли-йӗрки ҫухалса пӗтсе пыни пӑшӑрхантарать ӑна. Ҫитменлӗхе пӗтерес тесен ятарлӑ йышӑнусем тума, ҫавӑн пекех ҫитес ҫул республикӑри чӑваш ачисем валли сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем йӗркелеме сӗнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫӗнӗ президенчӗ Николай Угаслов та пухӑва ҫитнӗ. Вӑл республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн саламне вуласа пачӗ. Туссем, делегатсем, сире пурсӑра та Чӑваш наци конгресӗнчен тата Чӑваш Республикин ертӳҫинчен Михаил Васильевич Игнатьевран, Чӑваш патшалӑх канашӗн пуҫлӑхӗнчен Попов Юрий Ильичран пурсӑра та сире чун-чӗререн хӗрлӗ салам. Тата мӗнпур чӑваш халӑхӗнчен, Чӑваш Республикинче пурӑнакан мӗнпур халӑхсенчен пурсӑра та сире хӗрӳллӗ салам. Паян питӗ ответственный кун. Сире пурсӑра та паян плодотворно ӗҫлеме тата лайӑх йышӑнусем илме, малалла та пӗрле тутарсемпе вырӑссемпе пӗрле ҫавӑн пек пӗр ҫемьере тирпейлӗ, плодотворно тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен ӗҫсем тума сӗнетӗп. Тутарта хальхи вӑхӑтра 120 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсен хушшинче йӑхташӑмӑрсен диаспори чи пысӑкки шутланать. Чӑваш культурине упраса хӑварас тата аталантарас тӗллевпе 23 наци пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе хӑюллӑнах мухтанма пултараҫҫӗ. 98 шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентеҫҫӗ. Апла пулин те ку ҫителӗксӗр тесе шутлаҫҫӗ йӑхташӑмӑрсем. Чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе малашне Тутарстан правительствипе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Ҫавна май пухӑва та районсенчи тата хуласенчи наци автономийӗн уйрӑмӗсенчен суйланӑ ҫынсене ҫеҫ мар, Тутарстанӑн тӳри-шарисене те чӗннӗ. Вӗсен йышӗнче Тутарстан Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Римма Ратникова тата культура министрӗ Айрат Сибагатуллин пулчӗҫ. Вӗсем Тутарстан чӑвашӗсене май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗҫ. Туман ӗҫсем-ха пирӗн нумай. Пирӗн команда вӑйлӑ. 23 районра паян пирӗн ЧНКЦсем туса хунӑ. Пуҫлӑхсем пурте вырӑнта. Каяс текеннине никам та нихҫан та тытмасть. Уншӑн ӗҫ укҫи тӳлемеҫҫӗ. Вӑл чӗререн чӑваш халӑхне парса ӗҫлекен ӗҫ вӑл. Пирӗн ҫине ытти халӑх пӑхса тӑрать, ӑмсанса тӑрать. Ахальтен ҫакӑн пек ҫурт туса паман. Резолюци йышӑннӑ хыҫҫӑн суйлав иртрӗ. Тутарстан чӑвашӗсен наци автономине ертсе пыма виҫӗ кандидата пӑхса тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци автономине ертсе пыракан Константин Яковлев, Сувар хаҫат тӗп редакторӗ Константин Малышев тата Хусанти чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Александр Саиткин пулчӗҫ. Халӑх Тутарстан чӑвашӗсен наци автономине ертсе пыма Константин Яковлева шанчӗ. Олеся Русакова, Олег Цыпленков, Республика. Юлташсем, вӑхӑт.